Wi, se mwa mem. Ah, ou bann lisien pa kapav ramase inpe? Pardon? Ou bann lisien. Bann lisien? Pa kone, sipa enn, de, sipa komie 15 lisien ou ena, parski enn la mem li fout apar. Non, ou pe dir mwa bann lisien. Mo ena enn sel lisien, mwa. Madam, madam. Wi? Mo demann ou zantiman, eski ou bann lisien, parski, koumadir mo pe dir ou, ou bann lisien, koumadir mo pe dir ou koumsa, ou lisien ki fout dezord la, ou pa kapav ramas li? Me non, mo lakour bien bare, mo lisien res an plas. Fode pa ou dir mwa mo lisien ki fout dezord. Ou bizin enn manier koze, ou sonn mwa pou dir mwa sa? Me kouma mo bizin dir ou sa? Mo avoy enn kart invitasion, mo avoy enn WhatsApp, mo dir ou, silvouple. Mo pa bizin ou kart invitasion, misie. Ou bizin enn manier koze. Me mo koz kouma mo anvi, mo koz kouma mo anvi. Me ou lisien kan li fout dezord. Pourkwa ou pe koze koumsa la? Ou lisien kan li fout dezord, li ena manier li, non? Ou pa dir mo lisien fout dezord. Mo garson sa lisien la, ou pa koz koumsa. Ou garson? Me wi. Mo kapav konn so non, silvouple? Ou pa bizin konn mo lisien so non, ki problem? Parski lot kou mo trouv li, si mo konn so non, mo apel li. Ou mem pou dir mwa ki pou arive la, non? Pa pou arive nanye, parski mo lisien bien ankadre dan so lakour. Non, li pa ankadre de nanye, li pa ankadre. Ou lisien batar malelve ki nek fout dezord. Ou pe, ah, la, ou pe panse ou pe koze avek ou fam? Inpe manier, misie, silvouple. Non, me si mo fam ti ena enn lisien ki pe fer dezord koumsa, be, pa ti pou pas koumsa, krwar mwa, mo pe dir ou, madam. Mo ena boukou respe pou ou. Mo ena boukou. Wi, avek tou mo respe, mo pe dir ou. Madam Selvina. Mo lisien vinn fout dezord kot ou. Mo lisien res enn zourne dan lakour. La ou pe dir mo lisien vinn fout dezord kot ou. Me ki problem? Mo problem, se ki mo pa kapav trouv lisien. Mo pa kapav trouv lisien. Mo lisien pa sort ditou dan lakour, se sa le problem. Zis mwa ki amenn li marse tanto, be la ou pe dir mo lisien pe sorti. Kan ou amenn li marse, ki arive lerla? Ki li fer? Non, ki li fer? Zisteman, ki li fer? Mo pe ale avek lasenn. Ou fek dir mwa la, ou lisien res atase enn lazourne ki... Li pa atase enn lazourne, ou pe mal konpran, mo dir ou mo lisien li res dan lakour, partou bare. Ou fek dir mwa li res dan lakour enn lazourne la. Wi, tanto mo amenn li marse. Ok, ou dir mwa, li fek res dan lakour enn lazourne, la tanto ou amenn li marse. Vedir li pa sorti, li sorti li, lisien la. Ou pa pe konpran. Mo pe explik ou bien kouma enn langaz kreol. Madam, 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 ou res panplemous ou. Les mo koz bien ar ou, parski pa fer mwa sofe. Na pa fer mwa sofe. Pa pe sofe, mo pa pe sofe, mwa. Madam, les mo koz ar ou bien. Devan mo laport, silvouple. Ou espes lisien, ou espes lisien la. Kan ou amenn... Ou pa dir mwa enn espes lisien, silvouple, avek tou mo respe, mo dir ou sa. Mo dir ou, ou espes lisien, kan ou amenn li marse. Non, fode pa ou dir sa. Kan ou amenn li marse, kifer ou amenn li marse? Pou li fer so bann bezwin deor, pou li pa fer ou bezwin dan lakour. Be wi. Be lerla, sime la ki sa? Sime la ki sa? Sime la ki sa, sime piblik la, ki problem? Oh, li kapav kaka lor sime, li kapav pis lor sime, pena problem. Be wi, li pa, pena okenn problem. Sa mem ki mo pe dir ou. Madam, madam, mwa, mo pe dir ou lakoz sa mo pe telefonn ou la. Lakoz sa, parski... Ki problem? Ki problem ki fer ou pe sonn mwa? Ki problem ki mo lisien fer? Rakont mwa. Ki ras lisien sa, silvouple? Ou pa bizin kone, ou trouv lisien la, ou dir mwa ki ras. Mo pa konn lisien, mwa, mo pa konn ras lisien, mwa. Dimoun mem ras, mo pa kone, mo pa konn ras lisien. Be ou pa konn fer zafer dimoun, ou pe sonn dimoun sa ler la, ou pe vinn koz ninport kwa avek dimoun. Mwa, mo pe koz ninport. Mwa, explik mwa kouma ou pe koz ninport. Enn dimoun, enn lisien, li res li, li les li ferme dan lakour. Tanto, li amenn li pou li al fer so bezwin lor sime. Pa apel fout dezord sa. Parski ou mem ou pena manier. Pa kestion ki mo pena manier, ki mo pena manier ladan. Me ou pena manier, ou bizin gard ou lisien, ou fer ou lisien fer ou... Non, misie, ou pa pe konpran mwa, ou pa pe sezi mwa. Mont enn twalet dan lakour laba kot ou. Hein? Si li anvi fer dan lakour la, me ou ramas, pena problem. Hein, si li fer so bezwin lor sime, ou ramas so bann bezwin, ou amenn li kot ou, zet dan poubel. Li pa fer lor sime, misie. An kot li fer? Dan bwa net, kot li fer? Silvouple. Kot sa li fer? Dan bwa net. An, dan bwa. Exactement. Bwa la, pou ki sa ena, mo papa, non? Ou demann permision pou li al fer dan bwa? Mo pa kone si pa li ou papa, mo pa kone mwa. Non, bwa la, pou ki sa ena sa? Pou ou sa, non? Li pa deryer mo lakaz, definitivman, li pou mwa. An, li pou ou, bwa la. Exactement. An, ou amenn li laba, li fer so bezwin laba, la, pa apel fout dezord sa. Me non, non, dir mwa, ki ras lisien sa, silvouple? Be kan ou trouv li, ou ki ras ou pe trouv... Madam, mo pa konn ras lisien, kouma mo pou kone ki ras sa, madam? Be kan ou trouv li, kan ou trouve. Mo dir ou enn zafer lot kou. Ou ti bizin met ou linet, sipa ou ribann, sipa ki ou mete. Ou bizin met li pli bien pou gete ki ras sa, ou pe fatig mwa la, pa la. Mo pa konn ras lisien, mwa. Be ou pa konn vey zafer, sa ki ou problem. Bizin vey zafer la pli bien la prosenn fwa. Mo pa vey zafer lisien, mwa. Me kouma ou kapav pa vey zafer lisien, selman ou pe dir mwa ou trouv lisien pe... Ah, kifer ou pe sofe ar mwa la? Mwa pe sofe, a okenn moman. Kifer ou pe koze kouma, kifer ou pe koze kouma dir ou pe koz, kifer ou pe koze kouma dir ou pe koz avek enn kikenn ki ou kone depi 3 an edmi? Mo pa konn li depi 3 an edmi, mo pa kamarad nanye avek ou, mwa. Me mo pa kamarad ar ou, mo koz ar ou bien, mwa, mo pe dir ou, mo poz ou enn kestion. Ou pe sonn mwa, mo pa kone kot sorti, ou sone vinn dir, ale, ala, ou pe deranz dimoun, pa kone ki ou pe koze avek mwa. Mo lisien devan mwa la, la. Mo lisien pa sot ditou. Me ki problem mo lisien? Sa mo pa konpran. Ou lisien pa sot ditou, me selman ou fer li sorti pou al kaka. Li sorti pou li al kaka avek mwa, mwa mo amenn li kaka. Me lerla pa apel fou dezord sa? Li pa fou dezord, misie. Si ou mem... Terin la ki enn latrin piblik sa, non? Terin la ki enn latrin piblik. Kaka, pa bizin kaka. Mo pa kaka lor terin, mo al kaka dan twalet. Mo al kaka dan mo lakaz, mo pa al kaka lor terin. Malerezman, lisien la pa pou konpran, pa kaka dan twalet. Me kifer ou pa fer li kaka dan ou lakour? Kifer ou pa fer li kaka dan ou lakour? Me pena okenn problem, li kaka dan mo lakour. Me lekou, les li kaka dan ou lakour, pa les li al kaka andeor pou fou dezord. Non, me la ki, ofet, la ki ou problem la? Mo problem, mo problem, mo ena trwa problem. Si ou kapav ekoute, si ou zorey, Bondie donn nou de zorey pou ekoute, enn labous, enn sel labous pou koze. Parey kouma Bondie donn nou, Bondie donn nou osi. Wi, dir mwa. Mwa, mo konn ekoute, mwa. De zorey done pou ki dimoun ekout bien, enn labous pou ki dimoun pa koz boukou, pa koz ninport. Les mo dimann ou enn zafer. Premie zafer ki mo demann ou, ou lisien kouma apele? Me ki problem ek mo lisien? Vwala, vwala. Ou trouve? Mo premie problem. Wi. Deziem problem. Ki ras sa lisien la? Parski enn lisien pa kapav kaka koumsa. Li pa kaka boukou, li. Inposib. Madam, trwaziem problem ki mo ena, ou lisien fou dezord. Setadir kan li pe kaka, li fou dezord. Non, pa ditou, li an plas, li. Madam, ou kapav reponn mo kestion. Ale, ok. Trwaziem la, ok, li kaka, mo pa kone ki li manze, sipa ou donn li, sipa ki zafer, minn frir, diri frir, sipa ki zafer, mo pa kone ki ou donn li. Me enn lisien pa kapav kaka koumsa. Sa, so natir, pa kapav fer nanye. Sa vedir ou ena enn problem akoz li pe kaka la, ou? Mo problem pa zis akoz li pe kaka. Mo problem pa zis li pe kaka, mo problem se ou osi. Katriem problem la. Mwa, mo vinn enn problem ladan, sir? Madam, nou pa pe lager kaka la. An pasan, mo kapav kone kisannla ki pe koz avek mwa? Madam. Silvouple, ki departman sa? Mo kapav kone? Madam, nou pa pe lager kaka la. Wi, wi, mo pe konpran. Nou pena letan pou lager kaka, si. Mo zis anvi kone kisannla ou. Non, mwa, mo enn dimoun ki res pa tre lwin dan Pamplemousses. Wi. Ki toulezour mo trouv sa sangat la, mo'nn koumans plin ar sa. Ok, ou pe koumans plin. E mo'nn telefonn kamion lisien tou, mo fer ou kone. Ok. Kamion lisien, mo'nn dir bann la koumsa, ena enn madam ek so lisien. Kifer mo pe demann ou ki ras, parski kamion lisien demann mwa sa. Ok? Me normalman, mo explik ou enn zafer, pou kamion lisien vinn pran enn lisien, fode krwar ki lisien la pe mars marse, li pena met. Me mwa, mo lisien, li enn zourne, li res dan lakour. Ah bon? Tanto mo amenn li fer so bezwin, se tou. Kamion lisien pena okenn drwa pou pran mo lisien. Madam, ou mem ki'nn ekrir lalwa kamion lisien, non? Pa mwa ki'nn ekrir lalwa, mo konn lalwa, mwa Morisien, mo konn lalwa. Mo viv dan Moris, mo kone ki sa vedir lalwa, misie. Ah, ou kone, kamion lisien ramas zis bann lisien ki andeor. Me dan sa ka la, pa ti bizin ena lisien ki pe trenn trene. Mo pa pe dir ou sa, ou pa pe sezi mwa, mo pe dir ou, konpran? Mo lisien zourne li res andan, dan lakour. Me les li andan, les li kaka andan, les li res andan, ki ou pe amenn li deor al kaka lor terin? Pena problem ke li pe kaka andan. Pena okenn problem. Me enn lisien, li bizin so liberte, li bizin mars mars inpe, li bizin mars mars inpe. Ki liberte? Ki liberte? Ou donn li liberte, ou ki swazir kot li pou al kaka. Les li swazir kot li anvi al kaka, li. Mo les li al kaka, mwa, san okenn problem. Me larg li, kifer ou bizin trap li ale? Larg li, les li ale. Wi, mo larg li, mo pa dir ou mwa kase, trape, trape mwa ale. Madam, ki ras lisien, silvouple? Mo bizin dir sa kamion lisien la. Enn Labrador Husky, ha. Kete? Labrador Husky. Labrador Husky la, kete, ha? Samem li bel koumsa. Be normal, li bien nouri, so met bien donn li manze. Madam, madam, sa lisien la, li danzere sa. Wi, li kapav danzere pou ou, me pou mwa, mo lisien li pa danzere a okenn moman. Kifer ou pe koz mal lor mo lisien? Ki problem? Sa ki mo pa pe konpran. Akoz li pe kaka de ti bout kaka lor sime, ou pe vinn dir mwa Enn gro lisien koumsa, kaka enn ti bout kaka, madam. Ou bizin trouv enn vas kaka enn ti bout kaka, me li konstipe ou lisien. Li pa enn vas, a okenn moman li pa enn vas. Me ou lisien konstipe, ou ena. Madam, ou problem, mo problem se ou la, madam. Mwa, atann, me ena enn problem ek mwa? Mo ena enn problem ar ou parski ou ki propriyeter lisien la. Sipa Labrador, Miski, sipa ki zafer. Pa Whisky sa, misie, Husky. Husky la. Ou pronons li bien, ou pronons li bien, Husky. Labrador, pa Whisky. Mersi. Ki kalite lisien sa? Bon, mo kapav kone kisannla pe koz avek mwa, parski mo pe trouv enn nimero inpe etranz, mo pa pe kone kisannla, mo kapav kone, silvouple? Donn mwa ou nom. Mo pa kapav donn ou mo nom, kifer mo donn ou mo nom? Ou pa pe dir mwa, ou pa pe dir mwa ou lisien, ou lisien kouma apele? Dir mwa so nom, la mo dir ou mo nom. Non, mwa mo pe demann ou, sonn mwa, premie dabor, mo pe bizin konn ou nom. Non, me donn mwa nom lisien la, mo donn ou mo nom. Si ou pe anvi nou al delavan avek sa, nou al delavan avek sa, pa enn problem, mem mo pou bouze, mem mo pou deplase, mo pou vini, pa enn problem pou mo lisien. Labrador Whisky. Donn mwa enn kou. Pa Whisky, misie, Husky, mo pe dir ou. Ou pe redir mwa Whisky ankor, ou pe vinn zwe ar mwa la? Ou kapav donn mwa nom lisien la? Donn mwa nom lisien la. Ou fini kone enn Labrador Husky, li kaka boukou. Ou fini konn tousala. Me kifer ou bizin konn so nom, so nom ki pou fer ladan la? Mo anvi kone. Ou pa bizin konn. Me ou, kifer ou pe anvi konn mo non mem? Kifer ou pe anvi konn mo non? Pou mo kapav al delavan avek ou, mo vinn get ou ki problem ena, pou mo kapav al delavan avek ou. Mem mo kapav vinn get ou la, mo pa enn problem pou mwa. E ou enn palab sema ou, hein? Mo pa enn palab. Fode pa ou dir mo enn palab. Madam, madam, madam. Parski mo pa kontan kan dimoun koz mo lisien sa, mo pa kontan, mo pa kontan, mo agase. Me kan ou agase, ki ou le mo fer? Get gard? Mo pa kone ki ou, mo pa le nanye ou fer mwa. Me mwa, mo fini get kamion lisien, mwa. La ki problem, ou pe selman ki ou pe anvi fer? Mo pe anvi gagn non lisien pou mo donn sa kamion lisien, lot kou kan li trouv ou, bann la pou aret ou pou pran lisien la pou ale. Non, sa mo pa pou kapav fer. Mo pa osi bet pou donn ou mo lisien so non, pou zot pran li, zot ale, la ki mo fer mwa. Me la, ou get ou problem, ou rod enn lot lisien pou al fer kaka dan kann. Non, li pa fasil. Ou kone konbien mo pey sa lisien la, ou pe dir mwa, non, ou aste tou sa lisien ki pe trene dan Moris la, ou al aste enn lisien, ou. Be wi, si mo kontan li, si mo kontan, ki mo pou fer? Tou sa lisien ki ena, ki pa pe gagn manze la, ki pe bat lamok, ki pe galoupe adrwat agos, ki pe tap ar loto. Okenn lisien pa pe bat lamok, misie. Kot ou'nn trouv lisien pe bat lamok? Aster ena bann bon dimoun lor later. Dimoun pe donn bann lisien manze, bann lisien eran manze. Mem mwa, mo ena bann lisien eran kot mwa. Lisien eran, ou donn lisien, be kifer ou pa pran lisien eran la, ou gard li kot ou? Kifer ou bizin pran labrador whisky, gran manier, parski Se pa whisky, misie. Whatever, se pa ki zafer. Non, se pa whatever. Kifer? Parski lerla ki arive, dimoun dir, "Waw, get lisien, mwa, kan mo get sa, mo dir." Mo pa fer kiksoz akoz li dimoun, mwa, hein. Akoz mo kontan li. Se mo rev pou gagn husky, mo'nn resi gagn li. Me an tou ka, ena enn ta lisien ki ou ti kapav, donn mwa so non, silvouple, madam. Aster ou pe dir mwa donn so non, ki problem ek mo lisien? Ou apel Selvina, ou ve dir, ou bizin met enn non inpe bizar ek lisien, kouma li apele? Tintin, Milou? Li pa apel Tintin a okenn moman. Tintin, atann, mo dir ou la, Tintin, Milou, Rex, Black, kouma li apele? Oscar, Lalo. Li apel Tommy, silvouple. Li pa apel Lalo, li pa Lalo, li bien intelizan, li. Kouma li apele? Johnny, Johnny? Johnny, non, misie, mo pe dir ou, ou ena enn problem zorey, ale, ou pa tande. Mo pe dir ou Tommy. Tommy? Wi, misie. Avek tou mo respe, mo pe dir ou Tommy, ou pe dir mwa Johnny, se enn kout la. Ale, ou lisien akote ou la? Mo lisien pa akote mwa, mo fini mete so lili, li pe dormi, li. Wi, lili tou. Se mwa, li kaka dan bwa. Be wi. Ok. Ki li ti pou kaka lor lili la, ti pou dormi lor lili la, misie? Mo dir ou kaka lor lili la, madam? Mo, eski mo dir ou sa? Eh, madam, ou ena enn mari lage la, ou sema, hein? Mo pena lage, mo ena labous, silvouple. Lage, ve dir ou koz boukou. Non, fode pa ou dir sa. Tou dimoun ena enn problem, mo lisien. Tou dimoun ena enn problem. La osi, ou res pre avek mwa, ou dir mwa, ou pa kone ki ou problem, sa enn kout la, ou. Be normal, mo pou ankoler. Mo problem, se pa ou lisien. Ou bizin met enn pot akote ar li, kaka dan pot lerla. Be Nwel pe vini la, ou kapav ofer mwa enn pot, mo donn mo lisien, silvouple? Ah, mwa, mo aste enn pot pou ki ou lisien kaka dan pot la. Be wi. Me serye sa? Ou gagn plis ki sa, Bondie pou donn ou pli boukou pot ankor. Pou donn ki le Bondie pou donn mwa plis kaka ankor lerla. Pa plis kaka, pli boukou pot. Lerla ki mo fer, mwa? Kouma kan ou pena rol, tou bann lisien pe kaka, donn bann lisien la enn pot sakenn. Madam, mo krwar ena enn zafer ki ou pa pe konpran. Swa ou ena enn problem avek oumem, ou panse ou mem ou enn lisien, oubien Non, la ou pe fer enn, la ou pe koz enn move koze. Parski mo pa kapav enn lisien, si mo ti enn lisien, mo ti pou koz avek ou, mo ti pou zape. Fode pa ou koz koumsa. Anfet, la, mo pena boukou letan avek ou, misie. Mo pe dir mwa sa ki ou ena pou dir. Mo pe bizin bouze la, mwa. Ok. Dir mwa sa ki ou ena pou dir, mo pou save ou nimero, e mo pou al Save bien nimero la, parski demin mo pe retelefonn kamion lisien. Tommy. Ou gete ki kamion pou sone, Tommy, lasemenn prosenn. Demin gramatin, mo pou al stasion la. Tommy, lasemenn prosenn, pou dormi MSPCA, li, hein. Koumans prepar so linz, pa ki zafer. Non, fode pa ou dir, ah, fode pa. Parski li trankil, li trankil. Ki li'nn fer? Ki li'nn kapav inn fer zanfan la? Non, li pa'nn fer. Oh, zanfan tou. Akoz li ena fer so bezwin de trwa kou isi, sa ki ena enn problem pou Li ena enn metres malelve ki amenn li fer bezwin kot pa bizin. Li pa malelve, li pa malelve. A okenn moman, sa lisien pa malelve. Ok, e si ou pe dir, me an tou ka, mo'nn fini dir ou prepar so soz. Prepar so linz, so sak. Mo pa pou kapav ekout tou sa ki ou dir, sorry, parski mo pe dir ou mo lakour li bare, kouma kamion lisien kapav vinn pran Parski mwa, mo kapav koz manti avek MSPCA, mo dir ou, ha, kan ou amenn li kaka dan kann, se pa ki zafer la. Mo dir li, ou espes Labrador whisky la, inn rod mord mwa. Se pa whisky, misie, mo pe dir ou, se husky. Whatever, mo dir li ou lisien, Tommy, inn mord mwa. Se pa whatever, ou bizin pronons so nom bien. Mo pou dir li, li'nn rod mord mwa, la, nou va gete swa ou labous, swa ou ferme. Non, fode pa, li pena ledan. La, ou pe koz manti, kareman. Kan li'nn mord ou? Me mo kapav invante, mo fer mo kouzin mord mwa enn kou, mo pou dir li, li'nn mord mwa laba. Non, misie, mem partou dan kamera, pena problem, ou kapav invante. Dakor. Me misie, mersi pou ou apel, mo pou al delavan ek sa demin. Asenn ki pe koz, Selvina, Asenn ki pe koz ar ou la. Sa va? Ki ena arive? Ekout, ekout. An tou ka, mo dir ou enn zafer, mo mari kontan bann dimoun ki kontan lisien. Wi. Ki kontan zanimo. Enn labrador koupe avek enn husky, se sa, li vinn enn mari zoli lisien, sa. Non, ou'nn kouyonn mwa la, li pa enn labrador koupe avek husky, non, hein. Non, enn labrador husky mem, ha. Se vre? Vremem li apel Tommy? Wi. Wi. Ok. Ou mari kontan li, sa. Non? Wi. Bon. En tout cas, merci beaucoup, chère Selvina. À très bientôt. Bye, bonne soirée. Allez, embrasse Tommy pour nous. Merci, bye bye. Ciao, ciao. Mesdames